Nyob zoo na peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa txhua leej txhua tug na, nyob thoob plaws txhua txhua lub teb chaws yog peb tsoom Hmoob nyob yom. Es hnub no yog hnub tim 18 na, lub ob hlis ntuj 2025 yom. Hnub no yog lub peb hlis nqeg 21, ces yog nqeg rau na, nqeg rau hnub no. Ces sai kawg kag peb tsoom Hmoob, sai kawg kag, ze caij twb yuav txug caij mus ua laj ua teb. Puab cov toj sab ces puab twb luaj teb tag, yuav li ib txhaj twb npaj hlawv teb lawm yom. Peb cov nyob toj nrag no ces peb tseem tsis tau nti dab tsi. Cov ua qos ib txhaj mus ua qos ib txhaj mus ua zaub na. Ua zaub tej lub hli kuj tau nqe kawg, tej lub hli kuj poob nqe hab. Ua qos los xyoo no qos poob nqe sab kawg li, qos qhuav ces tau ib lus no yog muaj tej tug tswv ib lus 2500, tej tug ib lus 2300, tej tug tswv ib lus 2200, tsis xav yuav. Tsis muaj sab li hab na. Muab tso ua qos los khwv khwv tsis tsim nyog paub txuj kev khwv mus tiv tshav li hab peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa na. Kev khwv nyab tsis yog yooj yim lawm. Peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa, has xab phuab cov hluas na, yog yus muaj laj muaj av yus xum mus ua qos na, zoo tshaj mus ua suav zuag na. Yog yus muaj lub tswv yim mus tiv tauj laib av, yus tsis muaj los mus xaub luag tej av ua. Ua qos koj khwv kawg tab sis nws yuav tau, thaum muag yuav tau ib pob yuav tau zoo tshaj li mus ua suav zug na. Ua suav zug cas thaum suav xav them ces them, tsis xav them ces ob lub hlis peb lub hlis mam li them. Them los twb them tsis tag hab na. Ob lub hlis mam them ib zag, tab sis tseg 15 hnub hab na. Ces yog tus twg has ces mag ntaus xwb na. Tus twg tseem qhav khaub ces mag ntaus xwb no ces peb Hmoob xav mag ntaus os na. Ces rau sab peb Hmoob na, rau sab khwv noj khwv haus no cov xab phob cov tub ntxhais hluas na, cov me cov ntxhais, cov tub ntxhais hluas na yuav tsum nqus loj ncej pab ntshua na, mus pab mej cov txiv mus ua teb qos, mus txav ncej laj kab los xov, yuav xuv pos los xov na, xov ua qos xwb. Yus ua yus qhev, yus khwv rau yus noj xwb, yus khwv rau yus hnav, yus khwv nyaj rau yus ca xwb na. Zoo tshaj li koj mus ua suav zug, ua suav zug cas ib txha kuj ua tau nyaj, ib txha kuj ua tsis tau nyaj, ib txha kuj yuav mus nyob ob peb xyoos ces kuj li yuav laib av lawm hab. Ib txha mus ua ho mus raug suav ntaus, ho coj qhov puj mus rau suav dleev, yog li cas mas? Peb ua dab tsi los peb sab qab sab hau na. Coj yus qhov puj mus, yus qhov puj zoo nkauj ntxim hlub, txhob coj mus ua zug na. Koj coj mus ua zug koj yuav tsum xob nraim nws, xob nrug nws na. Koj nrug nws ntau ces puab paub tas koj nrug lawm ces puab muab nyaj pub rau qhov puj ces qhov puj, puab muab nyaj pub qhov puj ntau ces qhov puj ces muag tshaj cab me lawm na. Cov es qhov puj zoo nkauj es nws tsis tshua hlub yus, nws mus ntsis tawv ncauj na, ces txhob coj mus ua suav zug hab mas, kav tsij muab nws cab mus ua teb xwb na, mas txhaj nrog yus nyob. Yog nws ntshaw nyaj ces kav tsij rau sab khwv xwb na. Ces ntshaw nyaj ces cia li nyob nyob koj cia li ntshaw lwm tug muaj nyaj thiab koj twb tau khwv, koj tsis laib na. Koj yuav laib luag los luag tsis hlub koj na, koj twb tau nrug luag khwv na. Tsoom phooj ywg na, es kuv hais li no rau peb tsoom kwv tij tsa Hmoob vim yog txhawj xeeb na, cov hluas xab maim no mus ua Suav zug los muaj teeb meem, tsis mus ua Suav zug los tus txiv txom nyem tuaj ces tus nam tsis xav yuav hab. Tsis tas li no peb cov txiv neej cov tub hluas na, na, xab sim mus yog hauv dlej hauv cawv xwb mas tsis muaj npa has. Tso qab sib ntsaws tej xwb los kuj tsis muaj npa has, tab sis tsis txhob mus tag hnub na. Mus muaj sij hawm, lug txug yuav tsum rau rau sab khwv na. Es tsis txhob xav lub kaj tas mus tso qab sib ntsaws ces mus haus tshuaj lawm na. Tsis txhob xav lub kaj has tas hnub no kuv mus hauv dlej hauv cawv tab sis yog mus haus tshuaj lawm na. Mej yuav tsum khuv xim mej tug quas puj tshaj na, hlub yus tug quas puj tshaj, mob sab yus tug quas puj tshaj, mob sab cov tshuaj na. Peb cov me txiv neej tub Moob na, kuv has no mas kuv has thoob plaws qab ntuj os na. Peb tsev neeg Hmoob cov nyam nyam haus tshuaj na, mas tsis li cov haus tshuaj ces cov tus tua quas puj, es muab quas puj tua pov tseg ces yog cov haus tshuaj xwb. Tsis hais lub teb chaws twg lauj, tus twg los yog khib quas puj muab quas puj tua ces yog haus tshuaj xwb. Peb cov txiv neej na haus tshuaj lawm mas muaj tswv yim tshaj plaws, hab sab ntse tshaj plaws, tsis muaj leej twg has tau. Tej laug twb has tsis tau lawm, nam txiv kwv tij has tsis tau, ntse tshaj no na. Ua cas kuv has tas ntse tshaj? Txug qhov kawg kwv tij nam txiv hlub hlub, txug qhov kawg muab kwv tij nam txiv tua na, ces yog has tsis tau. Mas kuv has no kuv tsis noj leej twg nkaub, tsis tuav leej twg npe na, kuv has kom peb Hmoob txim txaj xwb. Es yus cov nam tsev txhad tsis muab yus nrauj nrauj, txhad tsis tau ua yawg nrauj na. Cov tsis haus tshuaj los yuav tsum rau sab khwv nyaj na, rau sab khwv nyaj kom muaj nyaj na. Tsis muaj ib pob coj lug ca los kom yus tus nam tsev na puab ntshe ntshaw noj, puab ntshe ntshaw hnav, ces kom puab tau noj tau hnav ces puab tsis ntshaw lwm tug os. Quas puj mas ntshaw nyaj lawm, tsis hais leej twg tug li os. Ntshaw nyaj sab plawg. Yog puab muab nyaj nplaim ces kawg tab hle xwb na. Ces kuv has no rau peb tsoom Hmoob, yuav tsum rau sab khwv nyaj na, has hlub yus tus quas puj. Khwv tau nyaj txhob muab coj mus pub hluas nkauj na, txhob muab pub lwm tug, coj lug pub yus tus quas puj na, rau kom yus tus quas puj cov me nyuam tau noj tau hnav na, ces txhad li tsis ntsib kev puas tsuaj na. Peb tsev neeg Hmoob na, muaj ib txhia mas khwv tau kuj coj mus pub hluas nkauj lawm hab. Ces quas puj tau tsawg lawm, thaum twg quas puj tau tsawg lawm ces quas puj tiv tas yus lawm. Li ntawd na peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa na, mas peb phab nyaj nyaj na, ua ib tug txiv tsev zoo rau peb tug nam tsev, kom peb muaj nqe rau peb tug nam tsev. Cov naj hnub no, cov me nam tsev tawm lug quaj rau huv Facebook huv TikTok naj hnub quaj, vim yog tsis tau txuj kev hlub na, tsis tau noj tsis tau hnav tsis tau txuj kev hlub, yuav mus hlub lwm tug ne tseg puab ne. Ces yuav tsum hlub yus tus nam tsev tshaj, mus hlub txuj kev ua si, hlub txuj kev haus tshuaj na. Cov haus tshuaj es quas puj yus tus nam tsev ho muab yus nrauj lawm los nyob nyob tsis taug, Ho yuav mus dlai tuag los muaj na, peb cov Hmoob na, peb ua neej nyob na, ncu qab ntsauv na. Lub tshuaj no tsis muaj nqe npaum li yus tus quas puj na. Yus tus quas puj muaj nqe tshaj na. Koj yuav koj lub, koj npaj ham qhov tshuaj xwb, koj yuav tsum noj mov na. Koj li txug tom tsev tsis muaj, yus tus nam tsev tsis ua mov tag yus twb npau tawg na. Yus coj nyaj mus haus tshuaj tag lug txug tom tsev saib lub kaub mov tsis muaj mov ces ncaws lub kaub teg dlav ces mag kawg xwb na. Peb yuav tau caiv na, yav no peb tsev Moob na txaj hau hau lawm, txhob kov kov lawm na. Peb yuav caum teg nrug cov tub ceev xwm tiv thaiv na, kom peb tsev Moob tsim txaj na, kom peb sawv taug na. Peb cov Moob ces nyam haus ntau na, ces leej twg tej laug tej kwv tij has tsis tau ne, lawv has ntau ces muab luag tua hab, lawv has ntau ces muab luag ntaus hab. Ces li ntawd xwb, ces qhov no kuv has los xaus li no xwb, kom peb cov Moob tig lug sib hlub, lug txim txaj na, lug hlub nam hlub txiv, hlub kwv hlub tij, hlub yus tus nam tsev, hlub yus me tub me nyuam na. Qhov no muaj nqe tshaj na. Xws li kuv pum na, ib txha yug qab thaib, cov yug qab thaib es khwv muaj nyaj lawm, muaj tsheb caij lawm, nws xis luag lawm, tsis raug sib nrauj sib tso mas cov no mas nws muaj tswv yim, nws nquag. Ib txha yug qab sib ntsaws, qhov qab muab rau qab noj, qhov zoo muab rau qab noj tag, tuaj tsis pub quas puj me nyuam noj. Lawv los hauj lwm twb sib ua tsis tau hab, hauj lwm hauv vaj hauv tsev twb lug ua tsis tau, me nyuam twb lug zuv tsis tau. Tab sis yuav nqaj nws cas pub qab xwb, yuav yam qab qab nws cas pub qab xwb na. Qab es hnub twg koj mus nyob tom hoo mas qab puas tuaj saib koj mas, yog koj tus quas puj xwb na, koj tus nam tsev xwb na, mej xav zoo zoo na. Koj hlub qab kawg, yog qab sib ntsaws, mej yuav qab sib ntsaws. Tej thaum mej twv mej laib nyaj kawg ces mej muaj sab kawg tab sis mej hlub qab dlhau cai lawm. Li ntawd na peb tsoom phooj ywg na, tham li ntawd xwb, yog no kuv tham los mus txug peb Hmoob txuj kev sib sib hlub yog tim dab tsi na. Peb Hmoob txuj kev sib sib hlub rau lub nplaj teb no yog tim dab tsi? Ib ces yog tim yeeb tshuaj, ob ces tim tas keeb no na. Tas keeb no ces peb noob neej nplaj teb no tsis hais peb hais Hmoob xwb, txhob hais no peb coob dlhau lawm, ces tsis noog lus lawm na, tsis tsim txaj lawm na. Npav ua plaub ua ntug, npav sib ntaus sib tua, npav sib cav sib tshe, npav khub noj khub haus xwb. Noj tag, khuj tuab neeg noj tuab neeg haus tag, tsis txaus, tua tuab neeg tag tsis txaus, khawb av rhuav lub nplaj teb no. Puas paub has tas nplaj teb no moj sa no. Ces peb noob neej nplaj teb no peb ntse kawg yom. Peb qhuas tas peb ntse tshaj na, peb qhua tas dlaim av no tsis muaj sa. Ces Toj Heeb tuav luj phaj lug mas rhuav dlaim av, rhuav tho roob tho hav, noj saum npoo av no noj tsis tag tseem yuav mus khawb hauv av noj hab. Ces ze ze qhov hnub twg dlaim av no nyob tsis tau ces dlaim av no yuav pob yuav tu mus, ces ncaj leej twg ces leej twg yuav dlha tsis dlau na. Peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa, vim yog has tas tsis zoo has, txwv tsis tau. Nyag muaj nyag pab, nyag muaj nyag pawg, nyag muaj nyag lub teb chaws, nyag muaj nyag haiv neeg, has tsis tau. Koj has kuv ces kuv twv koj xwb, kuv has koj ces koj twv kuv xwb. Ces npav ua tsov ua rog. Ces peb tsev Hmoob na peb ruam ruam na, nyiaj kub peb muab tsis tau los siv na, yam twg peb muab tsis tau li na, ces peb yuav tau sim hlub na, peb tsis txhob ntxeev ntxeev sab na, peb txhob mus koom tes ntxeev sab es rov taw tuam ntuj rau peb tsev Hmoob na. Kom yus hlub luag lwm haiv neeg, luag hlub luag lwm haiv neeg ces yus haiv neeg yus hlub yus haiv neeg. Tsis tas yus yuav hlub yus haiv neeg xwb os, yus yuav hlub thoob plaws lub nplaj teb no txhua haiv neeg. Cov tuab neeg zoo na, lawv tsis kom mej mus hlub cov tuab neeg phem na. Khuj noj khuj haus, txeeb noj txeeb haus, noj txav nyaj hli nyaj xyoo. Tsis kom mej mus hlub, mej hlub cov tuab neeg ncaj, cov tuab neeg nce, cov tuab neeg txom nyem na, tsis tau noj tsis tau haus. Mej hlub cov lawv muaj nqis, tab sis cov ntse puab mus hlub rua tus muaj, ces rub puab teg ces puab muaj. Puab mus hlub, puab mus ua phooj ywg rua tus neeg ntse, tus neeg muaj peev xwm, tus neeg nyaum, ces puab nyaum, puab muaj peev xwm, puab ntse, ces puab muaj tog nyaj hab. Ces peb ua neej nyob mas zoo li ntawd os. Koj mus hlub cov txom nyem ces koj txhua tsav txhua yam koj paab puab lawm, ces koj nyob nrug puab sib txig xwb. Yog koj mus hlub tus neeg muaj nplua nuj no ces yog tas nws sab zoo na, es nws tsis khuj koj noj koj haus ces nws yuav rub koj teg ces koj yuav nplua nuj hab. Tab sis koj mus tau tus sab tsis zoo ces nws yuav dlaag koj nce nthab, nws lauj taw ntaiv ces koj yuav mag nws dleev koj pub koj se hab no na. Peb Moob mas nyag muaj nyag moov, nyag muaj nyag tswv yim. Yus tsis txawj tsis ntse, yus tsis paub ces yus mus ua tau phooj ywg rau tus neeg phem, ces yus raug kev phem. Luag tej luag txawj ntse, luag paub tuab neeg, luag nkaag tau rau luag tus phooj ywg lub sab lub ntsws ces luag ua tau tus phooj ywg, luag mus ua phooj ywg tus neeg sab zoo, ces rub luag teg luag txhaj muaj nyaj los. Mas nyag muaj nyag moov na, peb ua neej nyob na, nws tsis zoo ib yam os. Ces peb tsis txhob tu tu sab hab peb tseem Moob na. Peb tseem Moob peb tau sim hlub peb na. Koj paab tsis tau kuv los koj txhob saib tsis taug kuv na. Kuv paab tsis tau koj los kuv tsis txhob saib tsis taug koj na. Peb yog ib tsev, peb yog ib tsob Moob na. Li ntawd peb txhaj li sib txhawb tau, peb txhaj sib hlub tau na. Koj muaj ib tug tub txawg tub ntse los yog kuv tug hab na, ces kuv hlub hab na, kuv txhawb hab na, kuv npug hab na, kuv tiv thaiv hab na. Kuv muaj ib tug tub txawg tub ntse los koj hlub hab na, Yog koj tuag hab na, ces koj yuav tsum tiv thaiv hab, koj yuav tsum fwm hab na. Yog koj fwm lawm ces tsis ntsib teeb meem na. Peb Hmoob mas qhov tseeb peb tsis fwm na. Yog lwm tus li ces peb tsis fwm ces nws txawj ntse nws tsis txaj muaj txag nplua nuj ces peb mus has tas peb mus xyav nws lub koob na, rua mab rua tsuv na, rua mas rua tsuv na. Peb muab coj mus fiv rua mas rua tsuv ces mas tsuv tus. Ces peb Hmoob thiaj li nyob los qab tswj fwm xwb, tsis xav sib khib hab. Koj tuag los yog kuv tuag, kuv tuag los yog koj tuag. Tus twg zoo, tus twg muaj peev xwm, tus twg ua tau, tus twg caj tau, ces tus twg ua zoo hab phem, zoo nraug, kev zoo nkauj zoo nraug peb sab caag kam. Tsuav yog nws lub peev xwm, muaj peev xwm, tsuav yog nws txawj ntse, nws txuj moo kaav tau peb, nws lu lug has tau peb, ces peb yuav tus no, peb tsis txhob muab thuam, peb tsis txhob muab tog dlej hlub es peb dlov cav na. Kuv muab piv txwv ib qho rau yav thaum ua tsum ua rog rau mej na, txhob khib txhob npau taws os na. Piv txwv li thaum 1973 72 na. Fwm, yog peb cov Hmoob, peb yeej fwm yawg hlob yom. Tab sis tseem dlov cav hab ne, tseem muab yawg hlob dlov cav rau dlej tshoob hab ne. Peb cov Hmoob na, nim yog peb tog ab noob cas, twb tsis yog peb tog ab noob a. Yus ib pab thiab na, yus ib co thiab na. Koj xav txeeb kuv tug ces kuv muab koj dlov cav, kuv xav txeeb koj tug ces muab koj dlov cav. Peb ces peb tab muab peb cov Hmoob dlov cav na. Tas li ho los yawg tseem dlov cav, muab peb Hmoob tus saub, muab Hmoob tus saub dlov cav hab ne. Mas peb tau pauv lub tswv yim, mej cov Hmoob na, tau pauv lub tswv yim no. Peb cov nyob teb chaws no peb tsis koom tes mej, peb koom tsis tau lawm. Has mej, mej txhob ua ua le na. Mej ua ua le ho ces peb Hmoob tsis tsim txaj li os. Muaj ib yawg na, muaj ib yawg mej muab naj nub sib has, koj has tas koj foob kuv, kuv foob koj, ua es nws suab ntsag lawm, yog nws mag kaw lawm yog ua cas. Mas kuv has tas, yog mej ua tsis muaj pog muaj ntsis, mej ua tsis muaj keeb muaj khawv, ces Mej sab dlag dlag Hmoob lawm, dlag dlag Hmoob, sab dlag dlag Hmoob, Hmoob rau rau sab khwv noj khwv haus, rau sab ua laj ua teb, rau sab khwv nyiaj khwv txiaj, es sab naj nub nyob, sab naj nub mus haus yeeb haus tshuaj na, es Hmoob tsis txaj na, sab dlag dlag lawm. Ho cov saub neeb mas, cov saub neeb no mas kuv tsis hais os, kuv tsis tshev mej os. Mej hnov los mej txhob chim os, mej cov puj saub neeb. Rau qhov tas kuv tus nam tsev los kuj ua neeb tag, ob ceg neeb tag, ib ceg neeb saub. Tab sis kuv tus nam tsev mas nws tsis muaj tswv yim, ces puab qha nws, luag tuaj saib yaig ces nws cov qhua saub ntawd qha nws, li cas tsis qha li ntawd xwb, puab tsis qha kom nws tawm lug has saum YouTube na. Mas kuv, nws muaj lub xov tooj hab, nws xov tooj tseem zoo tshaj kuv lub na, tab sis nws tsis kam ua, nws tsis txawj tham, tsis txawj has na, ces nws kuj tsis muaj peev xwm ua hab. Tab sis mej cov muaj peev xwm ua los kuv tsis tawm tsam, kuv tsis tshev mej, rau qhov tas mej cov, yog mej cov quas puj mej cov nam tsev ua lawm no mas tsis tshua muaj teeb meem, mej tsis tshua muaj teeb meem. Ces peb cov txiv neej nws pum zoo nrug mej, ua nrug mej no ces peb muaj teeb meem os. Ces yog qhov twg peb has ho yog teb toob mej lawm los tsis yog peb ces tas nas, peb has raws peb txuj cai peb has tau xwb, peb has tau txij li cas peb has li hov xwb na. Nyag has nyag na, ces mej peb sib txwv os na. Mej has mej rau qhov tas mej cov nom tsev mej cov quas puj na mej has tsis txhum na, mej has tsis txhum, ces mej tsis has mus txug rua lub teb lub chaw, mej tsis has mus txug rua tas qhov ub qhov no na, los yog lub teb chaws ntawd lub teb chaws tod no mej tsis has. Xws li puab cov txiv neej mas tau kuv has no mas puab xij has qhov ub qhov no na, puab xij has cov tom hav zoov hab, puab xij has pov rau qhov ub qhov no na, ces peb tsis nyam, peb yog cov raug raug puab dlag na, peb tsis nyam. Ces kuv has li no rau peb tsev neeg Hmoob xwb, peb ncu qab ntsoov tig lug sim hlub xwb na. Peb lug sim hlub ces peb vam meej. Peb sim hlub peb sim txhawb peb rau rau sab ua laj ua teb kom dlav dlav. Tus nyuj tus twm kom coob coob na, tus tsaj tus xu kom coob coob kom yus muaj noj muaj haus xwb ces qhov no ces ok xwb no. Hnub no ces kuv tham li no xwb na, ntev ntev lawm ces tham li no xwb, nyob zoo mej sawv dlawg na, peb tsoom Hmoob kwv tij neej tsa na. Qhov twg yuam kev, qhov twg tsis yog lawm, lus twg tsis yog lawm los peb muab pov tseg, peb txhob muab khaws ua tshaj ua chim. Kuv has no kuv has los qhuab qha peb tsev neeg Hmoob, es peb tsis txhob ua tej yam tsis zoo na, es peb nyob lub teb chaws twg los peb nyob zoo zoo, es peb txhob sim ua tuab neeg dlaag, dlaag teb dlaag chaw, dlaag pej xeem huab hwm ntxeev sab ntxeev tswv, dlaag pej xeem huab hwm tsis ua noj tsis ua haus, dlaag pej xeem, dlaag teb dlaag chaw noj, dlaag teb chaw haus. Peb Hmoob tseg, kuv has mas kom peb lug sim hlub, peb txhob lug xyum ua ib haiv Hmoob dlaag na. Kuv has rau peb tsoom phooj ywg, raug leej twg lawm los txhob chim txhob npau. Kuv tsis noj leej twg nkaub, tsis tuav leej twg npe na. Nyob zoo mej sawv dlawg na.